To aphrangsi kardom pilo kadokave atum aphan tame, la neli Jiten Phangcho Jyoti Prasanna channel nangkelangdun atum an aphan tame. Lasi pini puthot neli labangso neli Jiten Phangcho Jyoti Prasanna YouTube channel along pen puthot neli kaningjedunji abang ke lahenlo. Kedamtang nini aphilo hadak Bithung constituency along BJP a-youth atum bang athom social media along nangni chomsi nelitum APHLC Central Committee sangpi Risika Melipi aphan sorsarlo. Lapen alangli lam kaningje kechokche thetan apotsi ha Karbi Recho anta lamhoi kepidamji aphansi chesiklo pu. Lata komat atum ma pulote jonghe sorsar tame asong jir pinak, jirkle angbongsi kachebohong alam pinak. Inut ke Tisso sangho, inut ke Teron asangho pusi pu. Hala Teron sangho aphan ta ilitum angjir Risika Melipi kachingkrin nangpisungji lapen nangcho-etji pusi kaningje pu. Sitame neli ke kelang an ke Risika Melipi Teron sangho achiklepo aphansi nangcho-etji, nangpathi-etji pu kaningje ke neli ke theklongle. Lapen alanglitum pulo je arbok tholo, jongsi mo nehem nerit kopine kesak dokok pote nang adai che-en nangji pu. Lapen ako alangliphan putholo, lapulo pote alangli inut thekere tong kecharli ma, Risika Melipi ke pusi ladak social media along ako alangliphan karjuthu. Lapen alangliphan kehokpon lahenlo, alangli ke thekere kecharli lapen alangli ke isi hi-ipi lo pusi kipu. Lasi hi-ipi ke thekerepi le charli sita nangli ingjirlo bo Teron asangho. Nangtum angjir aphan lapu henlo ma social media along anong kejoji, Karbi Recho along kangsai keponji, lahenlo ma nanglitum angjir aphan kachinghonlo ma. Lasi jirkle kachobohong alam ke social media chatai along rat along kevanji ke ale masi ave lapen akam masi kali, lapen nanglitum asong jir aphan kechelang selet angthek inut kehingno dak achiklepo pule nangpudet tame ladak ke hingnonelo. Lasi nangli song jir aphansi kachinghon pulote nangli putap te nangji apotlo, ingtontap te nangji apotlo, hi-i le cheplang, arleng le cheplang ta nanglitum asong jirlo. Nanglitum asong jir aphan kachipu nangji alamlo ma. Inut thekerepi tangho, inut hi-ipi tangho. Mo ne amen kevang jongsi nangpasung dokok te adai che-en nangji tangho. Menchi menvang alam ta ladak non henlo ma kachebohong nangji ma. Ladak henlo ma nangkachebohong nangji adimlo ma, social media along ma. Social media pu meaning kopilo. Ladak ke menchi menvang alam chebohong nangji adim ma. Jirkle kachebohong nangji adim ma. Nanglitum angbong chepajunnon, dak social media along kevangji ma dak kam ave. Lapen ako nanglitum putholo social media along pachethang thulo je nelitum APHLC Central Committee along chinghon angjir sangpi Risika Melipi, alangli kedamtang social media along lam ningjelo, Orunodoi aputhak alam, jontu lapen sordoso aphan pangbarpondetpo alam. Lasi labangso aputhak ke a-video jongsi kechem kejutlang te ahok alam. Pini BJP atum Orunodoi la 1250 toka apoisa pen ajok pen an ketherpon dolo. Pini meeting dunde pulote Orunodoi pipe, a-form pen nangthanji tangho, amen nangthanji tangho. Lahai pen ajoksi kam suri dota, oso chibukrok neng tame, sokoro jonghele chingkhan tame, hem achor le sojeng sitame, asomar le sojeng tame, meeting dun nanglo. Pini Orunodoi a-form pen ajok, lahai kether pen ajoksi pini BJP a-meeting along sopinso atum ke ave, sordoso atumsi pender hem plengthop plengthop. Kam kemam, arni kemam, kaike tame sang longle. Laso apotsi ale ave. Hisap dam-et pulote chiklo jon 1250 te hisap damtha. Arnisi phokep anta lele he. Laso apotsi pini monit atum aphan ke BJP asorkar kedo-un, monit aphan ador ave lapen ajor pipe pu alamlo. Ahok. Lake ajor pipe, monit atum aphan ke ajor ta pipelo, ador ta pipelo. Pini monit atum aphan ador pipe, ajor pipe. Pini jontu jonwar aphan ajor kipi ajoinesi pini Karbi Anglong non dak Kaziranga sitame reserve nangparlo laplo. Hadak highway pen dak Karbi Anglong 10 kilometer nangkaparlo. Pini Elephant Corridor alongle kepek nangji, reserve nangparlolap, monit aphan kiplung, monit atum aphan ke padolongle, kethirtang adim ta kiphur, kiplung lasonsi kedolo. Pi apot ma jontu aphansi ador kapathe. Pini kereng-et atum aphan ke ador pathethe, bonta jontu aphansi ador pathelo. Kalima, laso apotsi ahok alam lake matha pame pulote lake alangli kaningje ke jontu pen monit lake pangbardam kali, muthe ador pu alam. Pini monit atum ke ador ave, jontu jonovar aphansi ador pirong pu alamsi alangli ke kaningje damsi, menmen alangli labangso pachekuplok apotsi lam kedin. Lam kedin atum ta acheklemar saise. Acheklemar atumsi lam kedin. Therak vangve ma nangli acheklemar atum ta. Chijinso si ma nangli ingjir aphan ha Karbi Recho along anta keponji pu alam ta do. Pini hi ipi hi ipa pulap. Pini thekerepi pu alam ta pulap. Lake Teron sangho pu kachekrong abang nangmethang ingjir aphan nongno kejo lapen Karbi arat achatai along vanphun ke kopilo kamathaji, nangli ingjir aphan kachelang selet ajoinelo pulo ke. Lasi lahai alam nangli ingjir alam la kadokave ke lake social media along lahai ke kevan nangji akam ta ave. Ako laso alam aphuthaksi ha Karbi Recho along keponji pu bo. Lasi neli labangso achatai along pen kepuji abang ke, badu tame non abang ke Karbi customary law aron ateng pen kechokche abang aphan kangsai pu ke ingsai longlelo. Jongsi ingsaidet pulote, pini Karbi Recho punon, pini longle krehini Habe Pinpo punon, pini rong asar atum punon, nanglitum methangsi kechokche ke. Kedamtang Bidya Sing Engleng aphan pini Karbi Anglong along video kelang. Labangso video jongsi langji pulote ha tok ason dam nangji. Pini ong ini atum pen, ba ingjir arlo atum pen, ba ekorpihai atum dophrong pen ajok, ba esomar pen labangso video lang nang pu kali, lapu-an chedebrip anta pini Bidya Sing Engleng a-video aputhak alam lapen alam ke aputhak pini rong asar atum ingsai thekthe. Kedamtang arni social media along paklanglo, badu ta lake ali nangcho-endunri, netum rong asar si ingsaiji, lapen mane ba jongsi labangso alam hoi phatek bengchok pulote che-ulai damoi pu. Pini ansi tame ahukum thoplot lapen badu ta ningjedun ser abang ave ta pini anta ingsai thekthe si alam si pajutkoklo. Tangte non APHLC amonit atum aphan kangsai chotchot si Karbi customary law aron ingtang thekji ma? Choklo ma labangso kangsai? Lake kali lake. Lasi labangso aputhak ke badu tame kechokche abang aphan jongsi ingsai pute aphrangsi ke Bidya Sing aphan, Bidya Sing Engleng aphan ingsaidet tha. Lasi Karbi customary law aron ateng pulote ladak ke amuka MLA avelo, amuka MP avelo, amuka Recho avelo, amuka CEM, EM avelo. Kechokche abang aphanlo pulote nang rong asar non, nang Karbi Recho non, nang Habe Pinpo non, nang MP MLA non, nang MEC non. Lake ingsai nangpo. Kangsai pu alam abang ke kebi kethe abang ke pinchong khedan nangji, jongsi Karbi customary law aron ateng pen jongsi pangtangji pute. Lake dukvok, lake plang-o, lake arleng kethe, lake arleng so pu piden nangji. Lasi non labangso kangsai pu abang ke jongsi non kevangjilang an abang ke Karbi atum aphan kechokche chingsai pute Bidya Sing Engleng aphan ingsai se tik thu ke maduk bajok aphan ta ingsai longle. Lapen kangsai jongsi hadak pondet lapen nangthurpak dolo pulote akaprek atum abangsi laso aputhak ke kangsai abang aling aphansi nang-ot nangkokpo. Lasi kangsai pu alam abang ke nangchengri noi. Kedamtangsi Karbi customary law aron ke nangtum methangsi kachepavir apotsi non tame akaprek aphan ke ingsai longlelo. Ako ingsai pulote mo aphi mo ta Karbi customary law aron ateng pensi pangtangji, otthiji pulote Bidya Sing Engleng aphan ingsaidet tha. Bidya Sing Engleng aphan ingsaidet non, pangkangsar non, kopi adai si ke-etji ma, endet tha. La endet non ke mo mo ta ingsai noi ke. Neli kechokche abang aphan ta neliphan ta nang ingsai noi. Lake aron lo. Si kangsai abang ke lake kemesen akam lo. Kepameji, kepachokji aphan lo. Apotsi, setame non abang ke ingsai thekthedet apotsi, labang non kevangjilang an abang ke kangsai pu alam abang ke nangningjeri noi. Lake nopak sovak arti choholo. Lasi non itum ingjir Risika Melipi aphan tame jongsi akaprek angdeng jongsi pondet lapen ningjedet pulote la komatma kecheng laphan abangsi Bidya Sing Engleng pen Mirdalin Teronpi aphan pachevan thek nangpo. Kali le pute areng sitame pasu nangpo. Lapen ot nangpo lake la-anvetlo. Kardom.